يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лакха волча Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Лакха волча Дала укх мажлисах пайда ийцачарех долда вай. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Лакха волча АллахӀа шух иман дилла бусалба дин чу хьачудаьккха, укх бусалба дин чу дола долаш шо, иштта дий хьона укх бусалба динга Ӏилма Ӏомадеш, Ӏилме цхьа дарже дӀакхаьча долаш дола нах, лакха волча АллахӀа гарга цу даржашка совдувлаш да шо, шун иман совдаларга хьежжа, шун Ӏилма совдаларга хьежжа, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Из бахьан долаш, Ӏилма Ӏомадеш йола мажлисаш а, Даьла хьоахавеш йола мажлисаш а лакха волча Дала чӀоагӀа къоастаяьй, цунга дукха пайдаш да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ма аллара, Даьла хьоахавеш йола мажлисаш, хьехаме мажлисаш, бусалба нах вӀашагӀкхеташ йола мажлисаш лакха волча Дала малейкашца го беш я шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж дӀа-хьа къасталца шоаш тӀехьа Даьла къахетам ӀотӀабелхаш ба шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа Элчано аьннад, ший дин, ший хьадена долаш дола дин кхетадар а, из кхетадар, цунца теркам хилар бусалба сага, цо сомо е езаш белхае хилар а хьахайташ, уж бусалба нах сутара беш: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Лакха волча Дала шийна дика де лайна волаш вола бусалба саг вий, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бусалба саг лакха волча Дала цунна дин кхетам лу хьона, йоах. Бусалба дин Ӏомаде а, из бусалба дин кхетаде а кхетам лу цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа из бусалба дин Ӏомадеш волаш вола саг а, цунах пайда эцаш волаш вола саг а, цунца Ӏамал еш волаш вола саг а лакха волча Дала кхыча наха хьа а къоаставаь, лакха волча Дала дикагӀа болчарех дӀа а теха, лакха волча Дала дика даь волаш вола саг ва из. Из Ӏилма хьаэца дезаш йола моттиг, бусалба дин Ӏомаде дезаш йола моттиг малагӀча меттера хьаэца деза аьнна аьлча, бусалба саго Ӏилма, бусалба дин хьаэца деза ший цӀена хьаст тӀера хьаэца деза цо. МалагӀа да уж хьасташ аьнна аьлча, имам ШафиӀийс, Дала къахетам болба цох, цо аьнна чӀоагӀа хоза дешаш да: «كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا وما سوى ذاك وسواس الشياطين», йоах имам ШафиӀийс. Е бусалба дина Ӏилма дувцача метте йоах из имам ШафиӀийс, моллагӀа долаш дола саго Ӏомадеш долаш дола Ӏилма зехьа ха йоайоар да хьона, йоах ШафиӀийчо. МалагӀдар мел доацар? Хьадис Ӏилма, حدثنا, тхога Даьла Элчано дийцар яхаш, صلى الله عليه وسلم, Элчангара хьадувцаш долаш дола хьадис Ӏилма, из хьадис Ӏилма кхетадеш хьадена долаш дола фикъхӀ Ӏилма, бусалба дин кхетадеш долаш дола, Ӏамал-Ӏибадат мишта е еза гойташ долаш дола, Къуръан тӀера хьа мел ийца доацаш долаш дола, дӀахо мел долаш дола Ӏилмаш, наха цох Ӏилмаш да яхе а, яхе мел дисар дий хьона, йоах имам ШафиӀийчо, وسواس الشياطين, шайтӀан дий хьона васвасаш да хьона уж, йоах, шайтӀано дагатувсаш хӀамаш да хьона, йоах. ЦӀена долаш дола Ӏилма Къуръан тӀера, Элчан хьадис тӀера, صلى الله عليه وسلم, хьаийцар мара дац цунна, йоах имам ШафиӀийчо. Цу тӀехьа дий хьона Элчан хьадисаш вай Ӏомадар а чӀоагӀа дий хьона цунга пайда ба. ХӀана аьлча Элчан дешаш вайна дукха хоза, хьехамашка хоза, хутбаташка хоза, интернете Ӏочудаьлча гу, амма бакъда теркам лацаре, цу хьадиса маӀанаш дашхаре, цу хьадиса, Элчан къамаьла, صلى الله عليه وسلم, кӀоаргалле, из Ӏаламнаха хов, цу тӀехьа цу Ӏаламнаха белгалдаьккхача беса, из белгалдаккхар, из Ӏомадар а декхар да бусалба сага. Из Элча, صلى الله عليه وسلم, эггара дикагӀа долча наькъа тӀа ер дин белгалдаь дӀаваха ва вай Элча, صلى الله عليه وسلم. Из бахьан долаш Элчано шийна даь долаш дола дикаш дувцача метте аьннад: «بعثت بجوامع الكلم». Лакха волча Дала со мишта вайтав хой шоана, йоах, цхьа Дала дика даь вайтав шоана со, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, лоаца дешашца вайтав со, йоах, амма бакъда аз шуга дӀадеш долаш дола къамаьл дий хьона, аз дӀадувцаш долаш дола шуга са хьадисаш, мел чӀоагӀа уж дий хьона лоаца дале а, амма бакъда чулоацам чӀоагӀа боккха болаш да шоана уж, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шо цун кӀоаргалонга хьежача, шо кӀезига дий хьона цун маӀанашка Ӏобухдаьлча, дукха дий хьона цун пайдаш гургда шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Аз дӀаоал шуга дешаш, кӀезига уж дале а, лоаца уж дале а, амма бакъда пайда дукха ба шоана цунга, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж пайдаш мел доккха да а, вайна укх мажлисашкахьа вай мӀаргагургда, хӀана аьлча Ӏаламнаха Элчан хьадиса мел лоаца из дале а, мел кӀезига дешаш из дале а, мел дукха маӀанаш даьхад хьагойташ, дукха дий хьона масалаш да Элчан хьадисашка, صلى الله عليه وسلم. Из Элчан хьадис Ӏомадар мел маьл болаш да аьнна аьлча, из доаржадар, шийна хьахеза долаш дола Элчан хьадис ший доллача беса цо ший лоаттадари, из цо Ӏомадари, ДӀахо шийна чудита ца Ӏеш, из дӀахо из цо дӀадувцар мел боккха маьл ба аьнна аьлча, Элчано дуӀа даь саг ва, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший дий хьона хьадис Ӏомадаь, из шийна хьахезача беса кхычарна дӀадийца волча сага Элчано фу аьннад аьлча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها وحفظها». Лакха волча АллахӀо юхь сийрдайойла, лакха волча АллахӀо юхь кӀаййойла, лакха волча Дала юхь дий хьона сий долаш йойла, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Са хьадис, са къамаьл шийна хьа а хеза, из къамаьл ший доллача беса Ӏомадаь, из лорадаь, диц ца дойташ, дӀахо дий хьона из «فأداها كما سمعها». Шийна хьахезача беса дий хьона из дӀахо дӀадийца волаш вола саг вий нахага. Цкъа дийцача дий хьона цу Элчан дуӀанга кӀалводаш ва хьо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта дуӀа даьд Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Элчан дуӀа лакха волча Дала юхатохаш дац, цудухьа из доккха ниӀмат да из, цу Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу тайпа дуӀа дар. Вай ер хьадис мажлисаш дӀайолаеш, вай харжа жай да АрбаӀин яхаш долаш дола жай, 42 хьадис шийгахь чудолаш дола, Аль-Хьафиз Абу Закария ан-Навави яхаш волча Ӏаламсаго, цо лохдаь долаш дола хьадисаш да уж. Дуккхача Ӏаламнаха хьалха заман денз царна Ӏадат хиннад, хьалха салафий замангахь денз царна Ӏадат хиннад, дуккхача Ӏаламнаха 40 хьадис гулдеш, из дӀа-хьа доаржадеш, 40 хьадис керттера дий хьона бусалба дина белхаш чулоацаш долаш дола хьадисаш, уж дӀаяздеш, уж лохьдеш, уж доаржадеш Ӏадат хиннад цар. Цу Ӏадата тӀа дукха Ӏаламнаха уж жайнаш яздаьд, масала дий хьона, эггара хьалха яздаьчарех ва Суфьян ас-Саври яхаш волаш вола Ӏаламсаг. Иштта цох ва дий хьона Мухьаммад ибн Аслам яхаш волаш вола Ӏаламсаг. Иштта дий хьона имам Аджури ва, иштта дий хьона Абу Ӏамр ибн Салахь ва. Цу Ӏаламнаха дий хьона фу деш хиннад аьнна аьлча, хьалхарча заман Ӏаламнаха жайнашкахьа шоай къаьстта Ӏакъидатаца дувзаденна долаш дола хьадисаш гулдеш дале а, е фикъхӀаца гулдеш дале а, е общем бусалба дина чулоацаш долаш дола керттера Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кӀоарга маӀан долаш дола хьадисаш уж дале а, уж хьагулдеш, уж доаржадеш хиннад цар. Масала, имам ЗахӀабис яздаьд «Аль-АрбаӀин фи усулид-дин» яхаш долаш дола жай. Цо дий хьона Ӏакъидатаца дувзаденна долаш дола хьадисаш гулдаьд. Иштта Ӏадат хиннад цар. Ер хьадисаш, вай дешаш долаш дола хьадисаш, вай дош хургдолаш дола хьадисаш, 42 хьадис мара дац ераш. Ераш дий хьона акхар кӀоаргал мел чӀоагӀа я а, акхар маӀанаш мел доккха да а, сая ваг воацача Ӏаламнаха дукха дий хьона жайнаш яздаь, хӀара хьадис, цхьацца хьадис, укх хьадисех хьаийцача тӀа бӀарчча Ӏаламнаха жайнаш яздеш, 100 страница яле а, 200 страница яле а, 300 страница яле а хийла дий хьона жайнаш яздеш, цхьан хьадиса шархь деш, иззал чӀоагӀа дий хьона кӀоарга маӀанаш долаш да Даьла Элчан къамаьлаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьалхара хьадис да, цу хьадисех Ӏумар ибн ХаттӀаба дувцаш дола хьадис да Даьла Элчанах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Ӏумар ибн ХаттӀаба дувц, цо аьлар аьнна, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано оалаш хезар сона, йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба: «إنما الأعمال بالنيات». Саго хьаеш йолаш йола Ӏамалаш, царна беш болаш бола бекхам лакха волча Дала нигаташка хьежжа мара беш бац цунна, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «وإنما لكل امرئ ما نوى». МоллагӀа дий хьона саго хьаеш йолаш йола Ӏамал, цун дий хьона цун нигатага хьежжа мара лакха волча Дала цунна маьл кхоачаргбац хьона, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله». Ший хӀижрат, ший мехкара ваьнна, кераста мехкара ваьнна, бусалба наьха мехка дӀаводаш волаш вола саг, Элчан уллув баьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара асхьабаш багӀача беса, цун масал доаладеш, Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хӀижрат, хӀижрат яхар фу яхар да, хьай мохк бита-бита, керастал бахьан долаш, хьайга дин лела ца дайтар бахьан долаш, кхыча мехка хьо дӀавахар да из. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Маккара ваьнна, Мадинате вахарах тара. Иштта дий хьона хӀижрат даь волаш вола саг, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «إلى الله ورسوله», Даьлагеи Даьла Элчангеи хӀижрат деш араваьнна, иштта нигат долаш, Даьла духьа, Элча бахьан долаш аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта нигат долаш араваьнна волаш вола саг, «فهجرته إلى الله ورسوله». Цо даь долаш дола хӀижрат бокъонца дий хьона Даьлагеи Элчангеи даьд хьона, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها». Нагахьа санна цун хӀижрат, йоах, укх дунен пайдана цо из даь дале, йоах, шийна да базар дика товг йолча метте дӀаваха вена а, масала, Макка дий хьона базар тац, Мадинате дикагӀа товг я са базар аьнна, иштта из араваьнна вале, «أو امرأة ينكحها», е дий хьона цхьа саг йоалаяр духьа из ваха вале, цу мехкара ваьнна кхыча мехка. Иштта нигат долаш из ваха вале, «فهجرته إلى ما هاجر إليه». Цо даь долаш дола хӀижрат, цунна дийза долаш дола хӀама цунга хьакхоачаргда хьона, цо хӀижрат даьча метте хургда хьона цун хӀижрат, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта дий хьона бусалба наха дукха хеза хьадис да, цун маӀан дий хьона кӀоаргал а, из чӀоагӀа йолаш хьадис да ер. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, укх хьадисага белгалдоаккхар фуд аьнна аьлча, моллагӀа Ӏибадат бусалба саго хьадеш хилча, Даьла духьа аьнна, цхьан АллахӀа духьа аьнна, Даьла юхь бахьан долаш мара доацаш, духьал Даьла духьа аьнна мара цо из де йиш йоацилга, Даьла духьа мел доацаш долаш дола цун Ӏибадат довргдолаш хиларе хьахайташ да из. Ер хьадис вайга хьадийца волаш вар Ӏумар ибн ХаттӀаб ва аьлар-кх вай, رضي الله عنه. Из Ӏумар ибн ХаттӀаб малув из аьнна аьлча, Ӏумар ибн ХаттӀаб ва алар мара, цу Ӏумар ибн ХаттӀабах, дий хьона, цунна хӀама ца довзар бусалба сага эхь да. Вай е асхьабаш хьоахабеш хилча, духхьал цӀераш мара, дий хьона, вайна лерга хьахозаш йолаш йола е цӀераш мара хӀама хац. Абу Хьафс аьнна аьлар цо цох. Абу Хьафс яхар куньят я Ӏумар ибн ХаттӀаба. Куньят яхар фу да аьнна аьлча, прозвище яхар санна хӀама да из. Абу Фулан аьле оал, масала, Абу Ӏабдиллахь аьле оал, е Абул-Къасим аьле оал. Абу аьле, дий хьона, да аьле ӀотӀадехе, масала, Ӏабдуллахьа да аьле, иштта цӀераш хиннай, Ӏадат хиннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьабаша. Пайхамара куньят мишта хиннай, прозвище мишта хиннай? Абул-Къасим яхаш хиннай. Абу Хьафс яхаш хиннай Ӏумар ибн ХаттӀаба цун куньят. Из фу да аьнна аьлча, Хьафс яхар лом да. Элча ва цунна из тиллар, صلى الله عليه وسلم, Ӏумар ибн ХаттӀаба цун оамал а, цун майрал а, цун, дий хьона, бусалба дина тӀа цо къахьегар бахьан долаш Элчано, صلى الله عليه وسلم, ше тилла я из Ӏумара. Из бахьан долаш Абу Хьафс ва Ӏумар ибн ХаттӀаб. Цун да ХаттӀаб яхаш хиннав. Абу Хьафс яхаш ва из. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀатехача цӀерах хиннай Аль-Фарукъ яхаш йола цӀи. Ӏумар Аль-Фарукъ аьле оал, дукха наьна хеза хургда из. Аль-Фарукъ яхар фу да? Элча ва цунна из тиллар, صلى الله عليه وسلم, шийгара тилла яц цо из, е кхычар тилла яц цунна из. Эггара дикагӀа волаш вола теша ва вай Элча, صلى الله عليه وسلم, укх лаьтта. Цу Пайхамаро иштта тешал даь тилла я цунна из. Аль-Фарукъ яхар фу да аьнна аьлча, бакъдари харцдари къоастадеш вар. Харцони бакъ хӀамаи юкъе юкъ йолаш вар аьнна, иштта цӀи йолаш хиннав Ӏумар ибн ХаттӀаб, Ӏумар аль-Фарукъ яхар да из. Вайна дукха хеза из, но цун маӀан довзар тоам ба. Иштта, дий хьона, цо дунен чу бена болаш бола никъ мишта хиннаб а, из, дий хьона, мишта хиннав а довзар дукха, дий хьона, хӀамаш да цох довза, амма бакъда эггара кӀезигагӀа болаш бола боарам, хайча вайна тоам болаш бола боарам малагӀа бар ба аьнна аьлча, из Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه, вай Элчал, صلى الله عليه وسلم, 13 шу зӀамагӀа хиннав из. 13 шу зӀамагӀа хиннав из. Вай Элча мо, صلى الله عليه وسلم, укх дунен чухьа 63 шера ваьхав из. 63 лет даьккхад цо укх дунен чу. Вай Элча, صلى الله عليه وسلم, 63 шу даьлча дунен чура дӀавахав. Иштта, дий хьона, Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه, 63 шерага, 63 лет яхар да из, 63 шу яхар. Цу шерашка кхаьча иштта дӀавахав. Из вийнар малув аьнна аьлча, Абу ЛуӀлуӀа яхаш волаш вола, цхьаболча Ӏаламнаха насарех хиннав из йоах, да христианин хиннав из йоах. Цхьа Даьла моастагӀа хиннав из, цо урс этта, ламаза латташ вийнав Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه. Иштта, дий хьона, хиннав Ӏумар. ТӀаккха уж хӀамаш, хӀанз вай дувцаш долаш дола хӀамаш, бусалба сага довза эггара кӀезигагӀа болаш бола боарам ба из, довза тоам болаш, доккха, дий хьона, истори долаш саг ва Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه. Но е белхаш, дий хьона, довза тоам ба, хайца даргдоацаш, бусалба сага эхь долаш ца довза ераш, эхь долаш е белхаш да. ХӀана аьлча бусалба наха тахан, дий хьона, дукха, дий хьона, спортсменаш бовз, бусалба наха дукха, дий хьона, кераста нах бовз, цар вахар довз, цар биографеш йовз, цар интервьюш кхеш бусалба нах, дий хьона, царца чам болаш. Амма бакъда шоай дезала дӀахьеха фуд ховш бац бусалба нах тахан. Хьай дезала, масала, дий хьона, Америка открыть яьр малув аьнна аьлча, дий хьона, масала, де хьанехк ва аьнна хьа ца аьлча, дий хьона, Америка первый паччахь малув аьнна аьлча, Даьллахь, дий хьона, сона хац аьнна аьлча, ай, эхь да хьона ца хар яхаш, иштта воспитывать ду-кх тахан бусалба наха шоай дезал. А Ӏумар ибн ХаттӀаб малув? Мел ваьхав из дунен чу? Маца иман диллад цо? Мишта хиннад цун дунен чура никъ, дий хьона? Малув из аьнна аьлча, шоллагӀа бусалба наьха паччахь ва хьона из, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀаваьнначул тӀехьагӀа Абу Бакр хьалхара вар ва хьона, шоллагӀа вар Ӏумар ибн ХаттӀаб ва хьона, رضي الله عنه. ТӀаккха из ва бусалба наьха паччахь, амирул-муъминин, иман диллача наьха паччахь аьнна ший цӀи яьккха, Абу Бакр Сиддикъ дӀаваьлча, رضي الله عنه, шоллагӀа укх бусалба динагахь, дий хьона, паччахь хинна халифа ва-кх Ӏумар ибн ХаттӀаб. Вот цо дувцаш да ер хьадис. ТӀаккха «إنما الأعمال بالنيات» аьнна Элчано, صلى الله عليه وسلم, оалаш хезар сона, йоах Ӏумара. Сона хезар Элчано оалаш, صلى الله عليه وسلم, шун Ӏамалаш нигаташка хьежжа мара Дала бекхам бергболаш яц шоана. Нигаташка хьежжа мара Дала маьл лургбац шоана царех, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из «إنما» яхаш долаш дола дош дий цунгахь, цу хьадисагахь хьадена долаш дола дош, из хӀама чулоацаш долаш дола дош да из. أداة الحصر аьле оал цох. Духхьал, дий хьона, нигаташца мара Дала, дий хьона, шоана бекхам бац шоана шун Ӏамала аьнна маӀан да цун. Иштта, дий хьона, говза аьннад из Элчано, صلى الله عليه وسلم, ше из оалача хана. Цу тӀа, дий хьона, цу хьадисо хьахайт, имам ШафиӀис йоах, رحمه الله, ер хьадис, дий хьона, «يدخل هذا الحديث في 70 بابا من أبواب الفقه». Ер хьадис, дий, йоах, мел применимый хьадис да ер аьнна аьлча, бусалба динагахь, дий хьона, бусалба саго хьаеш йолча Ӏамалга, дий хьона, фикъхӀа, дий хьона, оагӀонаш я, йоах, 70 метте применить деш хьадис да хьона, йоах, цу хьадис, ер Элчан хьадис, صلى الله عليه وسلم. Масала, ламаза хьо де воале, нигат хила деза хьа, марха кхаба хьо воале, нигат хила деза хьа, лувчар тӀера даккха хьо воале, нигат хила деза хьа. Кхыдола, дий хьона, да, никахь цхьацца долаш дола ахькамаш, саг йоалаяр, саг йитаргахь цхьацца долаш дола ахькамаш нигатаца хоттаденна да хьона. Цхьацца долаш дола, дий хьона, да, Ӏибадатаца кхыдола дийна белхашка дийна хоттаденна долаш дола хӀамаш а цу нигатага хьежжа да хьона. Из бахьан долаш иззал дукха дий хьона важный хьадис да хьона ер, йоах имам ШафиӀис. Иштта дий хьона цу нийят яхаш долаш дола хӀаман дий хьона фуд из, фу естество йолаш хӀама да из аьнна аьлча, нийят яхаш долаш дола хӀама сага дег чу долаш долча хӀама мара алац. Нийят саго метте хьадеш долаш дола къамаьл дий, цох нигат аьле алац. Саго маьженашца хьадеш долаш дола хӀама дий, цох нигат алац. Нигат яхаш долаш дола хӀама фуд аьнна аьлча, عزم القلب وقصده. Масала, саг Ӏохайна вагӀа дий хьона, цхьа уйла ю цо. ХӀа, ер хӀама дергда аз аьнна, дег чу соцадаьд цо, ший уйла соцаяьй цо, из хӀама дергда аьнна. Вот цох оал нийят аьле. محلها, цу нийята моттиг фу я? القلب. Дог да цун. Нийята моттиг дог да. Саго меттаца дӀаоалаш долаш дола хӀама дий, цох нийят аьле алац. Сага дег чу долчох оал нийят. Саго дег чу, масала, цхьа хӀама соцадаьд, меттаца кхыдар дӀааьннад. Масала, ламаз дӀадехкаш ва из, делкъа ламаз де воалл из. Делкъа ламаз де воалл аьнна дег чу нигат хиннад цун. Амма бакъда дий хьона меттаца цо дӀааьннар, аз нигат ду диъ ракаӀат парз малхбуза ламаз де аьнна. Меттаца дӀааьннад цо, ший ламаза чу ма воллинге дагадоагӀа цунна, аз са дег чу дар делкъа ламаз ма дарий, аз меттаца дӀааьннар дий хьона малхбуза ламаз ма дарий аьнна цунна дагадехача, цо меттаца аьннар дита-дита, ший дег чу хинна долаш дола нигатаца ламаз хьаде мара дезац цунна. Нагахьа санна дег чу цун хинна долаш дола нигат дий хьона малхбуза ламаз хиннад, делкъа ламаз де везача метте. Меттаца цо дий хьона делкъа ламаз аьннад, малхбуза ламаз ца оалаш. ТӀаккха дий хьона цо ламаз хьадохаде деза, хӀана, нийят байна дац цун. Из бахьан долаш цу Ӏаламнаха йоах, Ӏаламнаха барт тайнаб, саго дег чу баь болаш бола сацам, дег чу цун саца йолаш йола Даьла духьа, из мара яц нигат, дӀахочох нийят аьле алац. Иштта дий хьона, цу нийята дий хьона ловш долаш дола хӀамаш фуд цу нийята? Цу нийятаца бусалба саго ши хӀама ду цо, ши хӀама къоастам бу цу нийятаца. Ший Ӏибадаташкахьа а, ший вахаргахьа а. تمييز العبادات عن العادات. Саго дий хьона ший Ӏибадаташ, ший деш долаш дола Ӏибадат, Далла деш долаш дола Ӏибадат, ший Ӏадатага леладеш долаш дола хӀаманца хьакъоастаду цо. Е дий хьона, масала, дий, масал малагӀа да цун аьнна аьлча, масала, саг дий хьона лувчаш ва. Саг дий хьона шийна дегӀ шелде лувчаш я, ший шелвалар духьа, ворхӀ волча. Е да дегӀа дий хьона цӀенвала лувчаш я, е парз лувчар тӀера доаккхаш наькъа тӀа, парз лувчар тӀа дижача, парз лувчар тӀера доаккхаш наькъа тӀа лувчаш я, е рузбан дийнахьа дий хьона суннат лувчар тӀера даккхар духьа лувчаш я. Дукха дий хьона баш-баш лувчараш да бусалба саго леладеш. Масала, саго дий хьона ший Ӏадатага лувчача беса шелвала аьнна лийчав саг дӀайхача дийнахьа. Из цо Ӏадатага леладеш дола хӀама да, из динцара хӀама дац, из шелвала лувчар. Амма бакъда шелвала лувц цо аьнна, из нигат долаш дег чу, шелвала воалл-кх из духьал дий хьона, дувша дӀакӀалваьнна. Из лувчари, дӀа Дала дий хьона цунга тӀера даккха аьнна парз лувчари, из башха хӀамаш да. Парз лувчар тӀера доаккхаш хилча фу де деза цо? Цо нийят де деза. Вот из нийят дий, из цун ца хилча лувчар хилац цун. Масала, дувша дӀакӀалваьнна лийчав шелвала аьнна. Цул тӀехьагӀа йоах цо, хӀа, со лувчар тӀадижа ма вий, тӀаккха лувчар дӀалоархӀаргда-кх аз цох аьнна аьлча, лувчар хулий? Хилац. ХӀана хилац аьнна аьлча, из изначально ший лувчача хана парз лувчар тӀера даккха аьнна нийят долаш лувча везаш ва. Из да Ӏадат долаш дола хӀаманца Ӏибадат долаш дола хӀама къоастадар яхар. Иштта дий хьона تمييز العبادات بعضها من بعض. Уж Ӏибадаташ, Ӏибадат аьнна цӀи йоаккхаш долаш дола ши хӀама дий, масала, шоайла къоастадеш хӀама да хьона нийят. ШоллагӀа болаш бола пайда из ба, из бусалба динга, бусалба сага ха дезаш дола хӀама да. Из фу яхар да аьнна аьлча, масала дий хьона, ши ракаӀат суннат ламаз да, ши ракаӀат дий хьона Ӏуйра ламаз да. Ӏуйра ламаза хьалха дӀаэтта ши ракаӀат суннат ламаз деш ва-кх, масала, саг. ДӀаэтта дий хьона ши ракаӀат суннат ламаз аьнна, ламаз дӀадийхкад цо. ХӀа, ламаза латташ дагадеад цунна, Ӏуйра ламаз дӀалоархӀаргда-кх аз ер аьнна. Из пайдана дац. Из лоархӀаш дац. ХӀана дац, цхьатарра ши ракаӀат из дале а, Ӏуйра ламаз ши ракаӀат да, Ӏуйра ламаза хьалха деш долаш дола ши ракаӀат суннат ламаз а, из а ши ракаӀат да. Из ши ракаӀат долаш дола, цхьатарра долаш дола ши Ӏибадат нийятаца къоастаде дезаш ва из. Парз аьнна нигат хила деза цун Ӏуйра ламазга, суннат аьнна хила деза цун Ӏуйра ламаза хьалха деш долаш дола суннатага. Вот из да из تمييز العبادات بعضها من بعض. Цхьадолаш дола Ӏибадаташ вай шоайла къоастадеш дола хӀама да хьона из нийят, хиланза дергдоацаш хӀама да хьона из нийят. То есть хьа нийят мишта хила деза? Парз Ӏамал еш хьо вале, парз Ӏамал аьнна нийят хила деза хьа дег чу. Суннат Ӏамал хьо еш вале, суннат Ӏамал аьнна хила еза хьа, иштта уйла хила еза хьа дег чу. Из меттаца дӀаала деза, дезац аьнна, из нийят яхаш долаш дола хӀама цунга Ӏаламнах башха баьннаб, цхьабола Ӏаламнаха меттаца из ший дег чу долаш дола нийят цо, масала, ламаз дӀадехкача хана деш долаш дола нийят, из дӀаалар дега дий хьона цхьа гӀо деча наькъа тӀа, ший уйла дика хьатоаеча наькъа тӀа меттаца дӀаалар дика да аьнна, из аьннар ШафиӀий мазхӀаба бола Ӏаламнах ба. Цхьаболча Ӏаламнаха, имам Ахьмада а, иштта Абу Хьанифа мазхӀаба болча Ӏаламнаха, цхьаболча Малики мазхӀаба болча Ӏаламнаха из меттаца ала дезаш дац, из дӀаалар бидӀат да, Элчан суннатана духьал да аьннад, صلى الله عليه وسلم, хӀана? Из нийят дег чу доландаь. Вот иштта да цу нийятаца дувзаденна долаш дола хӀама. Амма бакъда массанеца барт тайнаб цар, Ният яхаш дола хӀама, цун моттиг дог долга, дег чу цо из нигат хьадеча метте царна цо из да аьнна дацар аьнна, цун цох кхоачам хургболаш хиларе, берригаш Ӏаламнах цу хӀаман тӀа барт тайнаб. Иштта дий хьона, тӀехьара дий хьона, цу Ӏаламнаха аьнна цхьа дош да-кх: عبادات أهل الغفلة عادات، وعادات أهل اليقظة عبادات, аьнна, аьннад Ӏаламнаха. Хьалха баха салафаша оалаш хиннад из. Даьла наькъа тӀа сомо еш, Даьла наькъа тӀа дий хьона сомо волаш, ше леладер фуд ха а ховш, Даьла духьа йолаш вола саг вий, цо Ӏадатага леладеш долаш дола хӀамаш бокъонца Ӏибадат долаш леладу хьона цо, йоах. А гӀафил волаш, Даьла динах дӀавийрза волаш вола саг вий, цо дий хьона леладеш дола Ӏибадат Ӏадат санна леладу хьона, йоах. Ӏадат санна леладу яхар фу аьлча, масала дий хьона, гӀафил волаш вола саг, Даьлах ца кхераш вола саг, е дин Ӏомадеш воацаш волаш вола саг, е динца бала боацаш волаш вола саг, цо фу ду аьнна аьлча, нах ма болх аьнна аьлча, масала, нах дӀаарабаьнна дий хьона, дӀа рузбане болх аьнна аьлча, царна тӀехьа ваьле рузбане вода из. Нах дий хьона, масала дий хьона, дӀа ламаза болх аьнна аьлча, царна тӀехьа ваьле ламаз де вода из. Нах дий хьона гӀурба ду аьнна аьлча, гӀурба ду цо, цхьаккха ният дац цун, Даьла духьа яц цун, цхьаккха хӀама дац цун. Иштта ва, цхьа Ӏадат санна, обычай санна леладу хьона цо Ӏибадаташ, йоах. Амма бакъда дий хьона Даьлах кхераш волаш, динца теркам болаш, динга сомо йолаш волаш вола саг вий, цо дий хьона ший Ӏадатага леладеш дола хӀамаш тӀехьа шийна маьл боаккх хьона, йоах. Мишта? Масала, цо Ӏадатага леладеш дола хӀама да, саг дий хьона хӀама ца эча валац. Маца волча хӀама ю цо. Цо, масала, ният дича, Даьла духьа аьнна, цо дег чу нигат долаш, Даьла, сай дегӀ чӀоагӀдергда-кх аз Далла Ӏибадат дара аьнна, цо из яа хӀама еча кхыметтел, ше еанза ваг воацаш волаш из яа хӀама цо еча тӀехьа, цига цо нигат хьатоадеча тӀехьа, лакха волча АллахӀо из даа хӀама даарах тӀехьа маьл дӀаязбу цунна, йоах. Иззал чӀоагӀа доккха хӀама да ният яхар. Саго ший ният тоаде деза, из Даьла духьа аьнна ният тоаде деза цо, из ният чӀоагӀде деза цо, из леладе деза цо, цо хьадисо вайна хьалуш болаш бола пайдех пайда малагӀа бар ба аьнна аьлча, керттера пайда ба бусалба саго ше хьалеладеш дола Ӏибадатгахьа ихлас долаш, цӀена намерени йолаш цо из бе безаш хиларе, Даьла духьа йоацаш йола Ӏамал цун йовргйолаш хиларе. Цу хьадисагахьа Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم, ший хьижрат Даьлагеи Элчангеи хинна волаш вола саг, цун дий хьона хьижрат Даьлагеи Элчангеи да хьона, дунен пайда бахьан долаш, е цхьа кхалсаг йоалаяр духьа ваха волаш вола саг, цо хьижрат деча хана Маккара дӀаараваьнна, Мадинате дӀаваха волаш вола саг, кхалсаг бахьанца из кхалсаг йоалае из ваха вале, цун дий хьона хьижрат цу кхалсагага да хьона, цу дуненга да хьона, аьлар-кх Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах цу хьадиса маӀан деча метте, ши бахьан оттадаьд Ӏаламнаха керттера Элчано из дош алар, صلى الله عليه وسلم. Керттера хьалхара бахьан да, цхьабола Ӏаламнаха йоах, цхьа саг вар йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьижрат деча хана, Маккара ваьнна Мадинате из хьижрат де дӀаводача хана, цхьа саг вар йоах, цу Элчан асхьабех е цу Элчане, صلى الله عليه وسلم, хьакхийтта. Цо хьижрат сенна даьдар аьнна аьлча, дӀа Мадинате яхаш цхьа кхалсаг яр йоах. Из кхалсаг йоалае безам болаш вар йоах ер зоахалол ухийташ санна. Вокхо аьннад дий хьона, а аьннад дий хьона, со хьо волча Макке дӀайоагӀаргьяц аьннад. Хьо хьавӀа веза со волча, со йолча Мадинате аьннад кхалсаго. Из бахьанца дий хьона, иштта дий хьона, дӀаваха ва из аьнна, аьннад дий хьона, хьижрат даь Маккара ваьнна Мадинате дӀаваха хиннав из саг, из кхалсаг йоалаяр духьа. Ший безамо дӀавигав-кх из, масала. Из иштта переселиться даьд цо. Из хьадис долаш да, имам ТӀабаранис дийца хьадис да из. Амма бакъда Ӏаламнаха йоах, из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, укх хьадисагахьа из алар дий, кхалсаг бахьан долаш хьижрат дар аьнна, из бахьан дац йоах. ХӀана аьлча цунга хьадена долаш дола хьадисаш, е хьадис отдельно хьадис да, из хьадис, из истори отдельно истори я. Цу тӀа дий хьона Элчано вувцар, صلى الله عليه وسلم, из саг веце а, хӀаьта Элчано, صلى الله عليه وسلم, уж кхалнах цу юкъе хьоахабар, кхалсаг бахьанца из дӀавахар хьоахадар, дунен хӀама дий, кхалнах ба, рузкъа да, хӀаьта дий хьона Элчано, صلى الله عليه وسلم, бусалба наха сомо яйташ, иштта аьннад из йоах Ӏаламнаха, шоллагӀа долаш дола бахьан а, из Элчано алар, из лаьрхӀад цар, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча Элчано аьлар аьннад: «فاتقوا الدنيا واتقوا النساء». Укх дуненах кхералаш, укх дуненга Ӏеха ма дайталаш шоай. Иштта кхалнахах кхералаш, кхалнахах лоралелаш, цу кхалнахах шоай Ӏеха ма дайталаш аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: «فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت لأجل النساء». Эггара хьалха дий хьона шо хьалха дӀадахьа долаш дола уммат, Бани Исраил уммат да, цу умматагахьа дий хьона уж хӀалакбеш долаш дола фитнат кхалнах бар шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀа бусалба саго ший ният Даьла духьа де деза, нийса долча наькъа тӀа де деза, цунга хьежжа мара лакха волча Дала цун Ӏамал къоабалъяц, цун Ӏибадат къоабалдац. Укх хьадиса маӀан доаккхаш имам Ахьмада из аьннад, деррига дин дий хьона тӀалатташ долаш дола хьадисех керттера ши хьадис да хьона аьннад, хьалхара хьадис, е «إنما الأعمال بالنيات» яхаш долаш дола хьадис да хьона, из хьа ца хилча дий хьона, ният хьа ца хилча, Дала Ӏамал къоабалъергйоац. ШоллагӀа долаш дола хьадис, «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه» яхаш долаш дола хьадис да хьона, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аз лелаяь йоацаш, Ӏамал юкъе яьккха волаш вола саг, Дала из Ӏамал цун къоабалъергьяц шоана аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀдар из да хьона, Элчано яьча беса цун Ӏамал еце, Даьла духьа цун Ӏамал еце, лакха волча Дала цун Ӏамал къоабалъергьяц хьона аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча АллахӀо укх хьадисех пайда эца а, укх хьадисаца Ӏамал е а, лакха волча АллахӀо иман а, тавфикъ лолда вайна. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.